Öncelikle Türkiye ve Kayseri'ye hoş geldi. Ee, kısaca kendisini tanıtsın ve de nasıl geldi? Къайсэр фыкъызэрыкӏуам къеблагъэ, жи. Уэ уи щхьэ утегупсэлъыхьу, зыкъебгъэцӏыхуу, итӏанэ дауэрэ мыбы фыкъэкӏуа хъуа абы и мыстыр историе къыжиӏа. Дэгъу дэд. Шъуимафэ шӏу, сэ сицӏэр Суад. Мышъэмэ сащыщ, Хъунмэ сариныс. Рыхьанием сыщэпсэу. Мэфэ заулэ ипэкӏэ Рыхьанием тыкъикӏи тыкъэкӏуагъ Къайсэр къалэм фестивалым таплъынэу, адыгэхэу дэсхэр зэтыгъэшӏэнэу. Сэ сишъхьэкӏэ сиӏ чанал Ютубым, Инстаграмми, Фейсбукми My Адыгэ ицӏэу. Ащ къесэдзэх видеохэр адыгабзэ зэбгъэшӏэным пай, тхыдэжъхэр, усэхэр, мультифильмхэр, десэхэр. Етӏанэми сиӏ аппликацие My Адыгэ Линго ицӏэу Андроидымкӏэ къепхьэхышъут адыгабзэ зэбгъэшӏэным пай. Нэмыкӏэу илъэс илъэсрэ ныкъорэ ипэкӏэ сэрэ Марван Чэтау, Махьыр Гъукӏэлӏ ицӏэу тхылъ къыдэдгъэкӏыгъ адыгабзэ зэбгъэшӏэным пай Адыгабзэм илъагъу ицӏэу. Нэмыкӏэуи тадэжь кӏэлэегъаджэхэмэ садэӏэпыӏэ адыгабзэ зэрагъэджэным пай, зэрагъэшӏэным пай тхылъхэу сызэрагъэджэтхэр, ягъэхьазыртхэр джа фэдэмэ садэӏэпыӏэ. Нэмыкӏэуи онлайнэуи адыгабзэ язгъашӏэу сщыт. Джа фэдэу адыгабзэм тыпылъ тхыдэжъ цӏыкӏухэри джа фэдэу тедзагъэх зэрагъэшӏэнэу. Нэмыкӏэуи куп горэм сахэт. Нанэхэу Рыхьаниемрэ Кфар-Камрэ тащыщэу нанэхэу пшӏы тэхъу. Пщынанэ ицӏэу чанал ӏутхыгъ. Инстаграмымрэ Ютубымрэ адыгабзэкӏэ орэдхэр кӏэлэцӏыкӏумэ апай шапсыгъэкӏи абзахкӏи гущыӏэхэри тетхагъэу кӏэлэцӏыкӏумэ зэрагъэшӏэнэу орэд кӏэкӏэу тхъагъэу ӏэшӏэхэу. Джа фэдэу адыгабзэм сыпылъ ыкӏи сыкъэкӏуагъ фестиваль щыӏ яӏогъэти тлъэгъунэу зэтыгъэлъэгъунхэу зэтыгъэшӏэнхэу. Иджы Рихьаниеми Кфар-Камэми щыпсэу адыгэхэм щӏэблэм щэм сыт хуэдизрэ адыгэбзэм нэхъ пылъыр? Псоми зрагъэщӏэфрэ, хьэмэрэ щэм дапхуэдизрэ адыгэбзэр зылъэӏэсыр? Рыхьаниеми Кфар-Камэм дэсхэр цӏыкӏуи ини зэпсэуми адыгабзэ яшӏэ, адыгабзэм мэгущыӏэх. Рыхьанием дэсхэр нахьыбэ абзах, Кфар-Камэм дэсхэр шапсыгъэх, ау Яӏорэ гурэтэӏо, ежьхэм зым зым гу лъыретэ къыдгуроӏо шапсыгъи, абзахи. Еджапӏэм адыгабзэкӏэ щэгущыӏэх, ау тхэн еджэн зэрагъашӏэрэр ятфэнэрэ классым щегъэжьагъэу яенэрэ класс нэсы. Илъэсищ тхьамафэм зы сыхьат я сыхьатитӏу джа фэд зеджэхэрэр. Кӏо ыдж фэшӏэ заорэ щыӏэти нахь макӏэ зэреджэхэрэр, ау заухырэм еджапӏэр тӏэкӏу еджэнхэу яшӏэ мэхъу. Етӏанэми тафэдэу пылъхэр нахь зэрагъашӏэу, нахь егугъухэмэ, нахь еджэшъух. Джа фэдэу щыт. Атӏэ иджы укӏуэжмэ, сыт хуэдэу Уи нэгу зигъэужьам сыт хуэдэу Тыркур ипэщӏыкӏэ плъэгъуат, хьэмэрэ япэрэ укъызэрыкӏуэр? Хьау, заулэрэ тыкъэкӏуагъ, бэрэ тыкъэкӏуагъ, тикӏас тыкъэкӏонэу Тыркуе еным нэмыкӏырэ чӏыпӏэ тэкӏо, зэм Истамбул, зэм Анталие, зэм Трабзон. Джыр адыгэмэ ипэуи Дузджэми тыкӏогъэ илъэс бэшӏагъэу ипи. Ыдж щыӏ яӏогъэти мы лъэныкъом бэ адыгэ ӏус фестивали щыӏэт яӏуи, Кӏо, тэ тадэжь къикӏэу къухьлъатэ щыӏэп занкӏэу къэкӏонэу, шӏушӏэ заом пай. Арти, Ларнакъымкӏэ тыкъэкӏуагъ. Ары, тыкъетӏысэхи, етӏанэ Аданэм тыкъакӏуи, Аданэм тыкъикӏи джыр тыкъэкӏуагъ Мэунысэ, машинэкӏэ ку ку къэтыубыти Аданэм тыкъэкӏуагъ. Кӏо, тхъэгъоу тыкъэкӏуагъ, дэхэ дэд. Къушъхьэхэр, лъэмыджхэр, мэзым тыхэхьагъ, джа фэдэу Каппадокие сэшӏа сэ, мэу къушъхьэ ӏутым къэткӏухьагъ. Плъэгъурэр дахэ, тикӏас Туркием тыкъэкӏоныр, дэхэ дэд. Итӏанэми зы тӏэкӏуи тӏэкӏунауэ туркубзи сэшӏэ, арти, ари, зы тӏэкӏу сэшӏэ, ары. Ары. Тхьашъуегъэпсэу, тигуап.